Dee kɔn kɛ moc kɛ pattern. Canɛ tet kɔn tuak. Wä kɔn kɛ wä nhiam. An raan tëëkɛ te luɔɔy ɛ ca invite kiɛ ŋa̱r kɛn ɛmɛ. Kɔdɛ ɛn ŋa̱r kɛn ɛ Kamraar. Lot ɛ kɔn diaal ɛ duŋ tɛth kä luɔɔydu. Amäni ram ɛ dɔ̱diɛn ɛ ti jɔɔr. O ti kɔn i̱ diaal canɛ kɛ invite. Ɛ ba kɔn Cuɔl Yual Ken. Ken ni Ken raar. Cɛ Yual. Ba kɛ Cuɔl kɔn ɛ nyiman ɛ ni Cuɔl bikɛ ben. Kä mɛn rɛk. Ŋut ɛ wä kɔn kɛ wee. Ɛn nɛn ni cɛ jiök bia kɛ nɛn lɛ kɛ mama bi lat cɛ lat yɛ. Ɛn te cia ciɛ nɛ te cia kɛ nɛn. Kä duɔ̱ɔ̱r bä duɔ̱ɔ̱r cɛ ŋuada. Ŋuan kɛ ŋuan kɛn yɛ nɛn ɛn te ti dɔk ciɛ nɛ da. Lɛl ciɛ nɛ rɔ gua̱a̱r lɛl ben ɛn te. Ala ciɛ nɛ rɔ gua̱a̱r mama kɛn kuɔn lat yɛ kɛ lɛl ciɛ nɛ da nɛ kä gua̱a̱r kuɔn lɛ damni. Bi ciɛ nɛ rɔ gua̱a̱r bikɛ lɛ ben ɛn te. I̱ yɔ mi wa yɛ wä lɛl yɛ ciɛ nɛ rɔ gua̱a̱r. Ɛ ciɛ nɛ da. Bä ŋa̱c ɛ ɣöö ala puɔ̱ny gua̱a̱r. Ciɛ jɛ ɛ gua̱a̱r di̱n ɛ duɔ̱ɔ̱r cɛ ku pem. Ɛn te bia yiëël kiɛn bia nɛn duɔ̱ɔ̱r ci kɔn buay lo̱k ɛ jɛn gua̱a̱r kuël ɛ go̱r. Nyuɔ̱th kɔn i̱ yiëël. Ɛ te yiëël bi ben bi ben yiëël go̱o̱r ɛ ji̱. Kɛ duɔ̱ɔ̱r ciɛ bo̱o̱r ba yi̱ puɔ̱k baŋ inɛ la ɣöö dun ben ni nɛɛl buay ni. Wa yiëël kɛ nɛɛl ɛ cɛ ku ben ɛ go̱o̱r ɛ. Ku la ɣöö yiëël ɛ go̱o̱r. Malɛ. Cɛ ner kɛ mal kɛ cot Kiir. Cɛ ner kɛ mal kɛ cot Kiir. Ala mi jɛ cia gat Kiir kɛ yɛn ɛ ti nyuur rɛl kal. Kɔn diaal kɔn gat Kiir. Kɔn mɛ jɔɔc ɛ bä kɔn guamɛ Kiir banɛ imɛ gua kɔn ci yɔl ɛ bän gat Kiir. So ci ŋuɛt tɛth. Ɛ wä ca̱a̱ny in ci ni Marial kä kiɛ student ni ci ca̱a̱ny tin ci car ɣöö ba mission am ba lat. So tɛth ɛ kuecä ci lɔcdun tɛth kuec ci yɛl bum ŋɔmdun. Kuec thilɛ yɛn ŋa̱rä.